Te kingkam pijor mati. Laso alam dolang. Apotsi itum matha nangji. Jongsi la-an jongsi itum aphan keremji a-vote nangpirong pute itum. Abangke kethom keji program lo. Kethom ke isi abangke Socheng Dhenta, isi abangke dak Dhansiri, lapen isi abangke Deopani. Nelitum pulo. Tokha Sai jindabad, jindabad, jindabad. Rajendra Basumatary jindabad, jindabad, jindabad. Rajendra Basumatary jindabad, jindabad, jindabad. Rajendra Basumatary. Neli birta thanbang Son Rosing Rongpi. Aphrangsi Biswanath Karbi Live kelangver kachinghon arat do-an aphan kardom nangpajir-iklo, kardom. Tangte pini abirta non angton pen arju-ik tha. Kethom dovan longri so-arlo chingri amei atum krungsai amei kangni. Arunachal Pradesh Papum Pare alongri Balijan Lokhimon dovan along arsikjit pen kethom dovan longri so-arlo chingri amei atum krungsai amei kapamanpon. Meiphi Rohini Ingtipi kachepahemphu pen kacharipon amei along kongchunbangpi Kave Hansepi pensi mei kepha alamthe pachiniponlo. Pinpur mei kedamtang Jangmi achiklo niphai 21 arni Kokila Lokhimon dovan along kethom dovan longri so-arlo chingri amei atum ingthim lim pen mei arpu kachepek papleng un-edetlo. Lasonsi puthot Aru niphai 19 arni Arunachal Pradesh Papum Pare alongri Balijan Lokhimon dovan along puthot kethom dovan so-arlo chingri amei ingthim lim pen arpu kachepekji aphan pura krungsai amei ingniponlo. Lasi bangso amei along kachetong arat do-an atum chedon sar pen ingthim lim lapen ingchoklong pen mei arpu pekponthulo. Arpu kepekpon lake pu henlo: Saihem chunbang IT Teronpi, Dihin rimbang Dipali Beypi, Jutang chunbang Sita Ingtipi, Charli chunbang Diya Teronpi, Lamet chunbang Ruhila Rongpipi, Pachethang chunbang Sima Senarpi atum aphan arpu pekponsi ingthim lim pen kethom dovan so-arlo chingri amei sengponlo. Labangso amei along Lokhimon Songho Tiripi amei pen klembangphu bangphi atum kachetongdun atum lake pu henlo: Moniram Ronghang, Nogen Kro, Monica Timungpi lapen Monoj Ingti atum henlo. Lapen anparta kethom dovan longri amei ameiphu Riso Ingti, Riso amei ameiphu Thaneswar Singnar, kongchunbang Joyjit Ronghang, Riso Ejang Chingrum amei Tiripi amei klembangphi Renuka Terangpi lapen abarim meiphi Ini Killingpi atum chetongdun. Pini labangso amei pen Lokhimon Songho kethom dovan longri amei ahin pen lang kethe lang kanglum pen kesungdun Gohpur, Dubia, Kharonijan lapen Sotrong ahavar along kesung kephodun Karbi arat aphan kerap kapajirdunji aphan sitame cheparaipon. Lasonsi bangso amei along Biswanath alongri Bimari pen Labita Tissopi lapen Arunachal Pradesh Kokila ahavar pen Khorsing Bey atum kachetong arat aphan jumesen jumesen alun parju pensi mei mesen ingsamjin pen pachunponlo. Aphrangsi nangli men pachini tha. Oh, neli men Sri Thaneswar Singnar, kethom dovan longri, Riso Ejang Chingrum amei meiphu. Pini labangso amei Arunachal Papum Pare District, mate Balijan adovan along so-arlo chingri amei ahin pen executive amei pulo. Lasi labangso amei along nangli nangchetongdun pen, nangli ahin pen labangso amei jitu niki keklem kedam mate aputhak PPC chingvaiponlo, PPC cheparaiponlo, pathek pen than-ikji ma? Oh, lalo, mane isi monit akhei aphan lo tangte dhormo akenangsot, laso angbong pen khei suri angbong, dhorom suri nangklanglo, laso angbong pen jitu Karbi akhei angbong setame aidhyatmik gyan ba noitik gyan lahai ning arlo kethapponji kachiniji aphan Arnam abani, Arnam alamthe kachethan aphan isi Lokhimon dhormo kurusar Lokhon Ingti Hensek 1959 son do Karbi Anglong Doramara ahavar along nangpaklang pen pini an laso adhormo dolo lapen laso adhorom hamphang kekroi arat an angbong isi hoseton ba kaike setame isi niyari bhabe karjo porichalona kakoriji aphan asong kacheseng do, laso angbong pen Lokhimon Songho Tiripi amei, Lokhimon Songho Riso Ejang Chingrum amei, Lokhimon Songho so-arlo chingri amei, lasonsi longri tin setame longri kachari, Lokhimon Songho longri amei, lason setame kacheseng dolo, laso angbong pen so-arlo atum setame kachingthur dun nangji, kapaphrang dun nangji, kacharli dun nangji, so-arlo paphrang mate, so-arlo thek mate ke hemtun lapen longri, ba det longri klarkle, chingthurthe, laso aphuthak pen kachingvai pon aphansi pini labangso amei sitame kacheseng along choklim plenglim pen seng ponlo lapen alanglitum kevangji lang arni an sitame so-arlo angbong kachethan kachepare nangji an asai angdeng cheklem ponsi ba chethan chimum chepare ponsi ephrang arni Karbi akhei atum sitame ansose kepaphrang dunji aphan latum kengkam en ponlo ba deng ponlo pusonsi ning theklong do lapen lason asai pensi ilitum hamphang sita khei sitame ejutang pen chenglok epindeng sumpot lapen kachingki kachethan lahai sitame isi asema abang chinghoi thek pen kachingthur akrong ledun onji pusonsi neli ning chethedam pen ning aronglo. Pini laso so-arlo chingri amei along sitame kethe kere atum nangchetongdun pen lamthe sitame kejai pangjang pen bidi sore sitame chepachoi longlo. Biswanath alongri Bihali pen Ramin Timung report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Nilip along Congress aticket local abangphu Elias Phangcho aphan kipipedet ajok Nilip Mondol Congress Committee asai hem kachipri. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Nilip Mondol Congress Committee asai hem along Nilip Congress aphan kekroi arat atum do-an local a-candidate Elias Phangcho aphan MAC aticket kipiponpedet ajok ningduk chepeklangsi Congress asai hem along Congress a-poster banner kedo-an pasun-etsi me kaipon thaisi patumi pen Congress asai hem ingkirpon cheksi AAP mate Aam Aadmi Party amen pensi Elias Phangcho aphan chetoidun thusi pathurdunveksi pahaiji pusi pangdakpon. Nilip Mondol Congress ameiphu Jonathan Terang pen amatsi Congress ke pini pen ke neta klemklelo lapen Congress asong ke Nilip along ke avelo pusi pangdakponsi Congress asong japo kedo-an penta chingvai sasi Congress ke pavedetsi AAP mate Aam Aadmi Party si dengthupo lapen AAP pensi chetoidun thupo pusi patumi pherangke athengno pangdakpon. Nilip Mondol Congress ameiphu Jonathan Terang pen kaningje ke, nelitum aphan nangchongthuidet, nelitum local a-candidate si Nilip ke nangpinangji pusi choningrilo lapen nangpipo pusi nangchechakdunlo, bonta patumi arni ke ningduklo, athe nelitum aphan nangchongthuidet ajok nelitum ning kachethe avelo lapen Semson Ingti aphan lokthu ke cherapdun thekthe lapen Congress asong amatsi Nilip along ke pavedetlo pusi pangdakpon. Pini Council pen seta Mondol Congress Committee ahem, office ahem nelitum kachingrum nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang ningkan ko-an pen lone labangso Nilip ahavar along Congress aphan ketangtang neli meiphu ahin pen labangso media pen pangdak alam lahelo. Nelitum ko-an nening kachethe, ladak ahavar Congress ke kepahai MP pen chenglok MLA anta nelitum pehailo. Neli nuchot kali, neli along kam nangcherapdun atum kongchunbang pen chenglok VP lapen ladak Congress aphan kekroi atum an nelitum isitet pensi Congress aphan pehai. Lapen ason thaksi ladak Nilip along kaike Congress aphan nangkarjap pithe, lapen Congress aphan kaike kachinghon, lapen rat aphan kaike kachinghon pik abang abangphu aphan non kevang labangso MAC kilik aputhak nelitum kachetoidunji aphansi ninghanglo lapen labangso ateng pen nelitum kadokave chedon sar pen nelitum District Congress Committee lapen Assam Pradesh Congress Committee anta nelitum pelelo. Laso ateng pen District Congress Committee atum nelitum aphan nangchaklo, je labangso akehai Elias Phangcho aphan ke ticket ke nelitum pivekpo pu ateng pen kadokave nelitum rat atum ning thelo, tebon seta pining ave nelitum aphan nangchongthuidetlo. Lasi laso nangkachongthuidet ajoine pining ave nelitum ningduklo, nelitum Congress aphan kekroi atum nelitum pini mek, pining ave mek pijang prup pensi nelitum dolo. Athe labangso kopi apot pu alam pulote nelitum non kelonglo korte Semson Ingti alangli ke ladak ke Nilip along ladak thang a-credit ave, ladak thang akam nangklemtang lapu kali. Alangli ningkan ko-an aphi lone ladak thang Nilip aphan nangchelang ave, nangcherap ave. Labangso abangphu aphansi District Congress asor abang ticket nangpipidetlo. Ladak local kaike kachipiduk ver abang, Aka Elias Phangcho aphan titi lo, laso ateng pensi nelitum ke pini ave pen abangke Congress abangke nelitum kachi-olo, neli meiphu ahin pen pini ave kadokave Karbi Anglong lapen Assam kadokave a-Congress aphan pangdaklo, nelitum pini ave pen ke Congress pu abangke nelitum ke kachi-irilo. Nelitum aphan lapuson nangkapatherak, matangte nelitum aphan lapuson nelitum alam ajor kave, lapuson angsong asor sitame nelitum aphan ne kivi ke nelitum ta ko-an ne chetherak duklo. Lapen nelitum, Nilip arat atum ke nelitum leadership avedetlo ma? Nelitum lapuson akeja abangphu avedetlo ma? Ako jongsi nelitum aphan ticket nangpipe pulo tangte nelitum aphan lapuson nangchak nangne, ning nangpathe nangnedetji apotlo. Sitame non abangke nelitum aphan ko-an ne ning nangkapathe pen nelitum ning kethe pensi kedo. Ako jongsi alangli akehai Elias Phangcho jongsi ticket longlo pulote nelitum hai ta haivekji lapen alangliphan nelitum pahai ta pahaivekji. Kedamtang ningkan, alangli ningkan kep aphrang alangli dak nangthurlo, akehai Samson Ingti sitame alangli nangthurlo. Lapen nangthurdet pen alangli lapuson Nilip along pen neli lapuson MAC neli thurlang, ba neli MLA pen thurlang, alangli akemang do pu chimatha pulo tangte kopi apotsi alangli remdet sitame Nilip alangli vangvedetlo. Nelitum Nilip arat aphan alangli akeduk akesung khobor nangchi-en-e nelitum aphan. Pini arni lapuson ahut alangli nangchonput ke nelitum sitame rap thekthedetlo, kerap tangta nelitum alangliphan ko-an lone kerap. Karbi Anglong Chokihola pen Onilson Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Autonomous State Demand Committee mate thihek pen ASDC Regional Political Party pen patumi pherangke amei kangnipon. Patumi arni phai 20 arni nerlo porphai 1 ra chitim apor malom ASDC Regional Political Party pen methang asai hem Diphu along pherangke amei kangnipon. Labangso pherangke amei along ASDC sai hemchunbang Sanjoy Killing, ASDC lamjai sarpo Daniel Teron, ASDC tiripi amei akongchunbang Jotno Sing Bey lapen ASDC tiripi amei ameiphu Chandrakanta Terang atum pensi labangso amei phaponlo. Patumi labangso pherangke amei kepha alamthe pi lake pu henlo. ASDC lapen Congress I angbong arji dingklui aphrang pen alliance kedoji pura rat aning kepathe pen patumi an abangke Congress I atum alliance kedoji aning kehanghedet ajok ASDC atum sitame non aphong kevangji a-election mate Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik ahut komat abangphu aphansi konat adim pen MAC election kaparjap nangjima pu alamthe paklangpon. Non nangkeleji Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along ASDC pen kachepatedunji abangphu atum amen lake pu henlo. Duar Amla constituency pen Sorkar Phangcho, Chinthong constituency pen Chandra Rongphar, Socheng constituency pen Ramsing Terang, Bithung Rengthema constituency pen Sikari Kathar, Kopili constituency pen Chandra Sing Dera, Hamren constituency pen Mensing Terang, Howraghat constituency pen Rotneswar Timung, Phuloni constituency pen Munindra Bey, Korkanthi constituency pen Khorsing Ingti, Mahamaya constituency pen Babusing Ronghang, Nomati constituency pen Borsing Phangcho, Socheng Dhenta constituency pen Dijendra Terang, Lumbajong constituency pen Maikon Rongpharpi, Dhansiri constituency pen Mondol Taro, Singhason constituency pen Rakesh Singh Teron, Deopani constituency pen Bidya Singh Tisso, Nilip constituency pen Sunil Tokbi, Duarbagori constituency pen Rajen Hanse lapen Borjan constituency pen Kamal Singh Bey-si ASDC pen non aphong Karbi Anglong Autonomous Council bangphu kilik along chepateponpo. Lapen halapu Amri constituency, Langpher constituency, Sarupathar constituency lapen Amreng constituency, Rongkhang constituency, Langhin constituency lapen Bokajan constituency pen komat abangphusi ASDC pen kachepatedunjima non amat pangdakponpelang. Abangke chethom keji program kethom ke isi abangke Socheng Dhenta, isi abangke dak Dhansiri, lapen isi abangke Deopani. Nelitum pulo one third mata pakai 17 pen throk kelong nangji. Lasi isi MLA segment abangke hini ni kena tangsi MLA expected. Lapen ASDC namat kethu ta ke haihe ko dini nangpi nang. Lasi nelitum pulo, lasi aphi abangke nelitum kehang abangke alanglitum ala kethom beji pulo nelitum pulo. Son ke chokche. Athe alliance pulote lake respectively Chiromon Seroi, kadokave laso abangke ilitum pidunji. Trust Seroi laso abangke pidunji pulote labangke nelitum ahin pen nanglitum aphan choningri abangke, nanglitum jitu la kethom lake kerem ahomosti nelitum chini. Ta nelitum cherai pu. Seta Howraghat ahomosti angbong abangke isi le isi nangpinoi, labangke nelitum option pidetlo. Labangke Korkanthi mate Phuloni nangpinoi. Lalo. 2 number abangke Diphu, Dhansiri ta nelitum cherailo. Choklo, kerem ahomosti mitame. Seta laso angbong pen nelitum ako option pilo dak hitame, labangke Singhason mate Lumbajong nangpinoi. Isi le isi. Hini. Hapu East Karbi Anglong, Bokajan along hitame nelitum pulo, Bokajan MLA segment hitame, Deopani nanglitum nangpilo to, nelitum cherai ko. Nangtum. Tang one man pulo mungkin ta ningjelo. Alang abang ta assessment ra uri ave jara ave masi. Thang ta buji je, lasi non abangke, are, BJP agent. Jai Bihar dangora ko BJP agent hoi. Lason ta si Congress leader atum ta rat thangju sita non abangke, alangtum arjuji ta si BJP agent non langja. Si rat atum aphan choningrilo, Karbi Anglong rat kethe ding atum aphan choningrilo abangke. Rat aning kehang akam Congress, CPIML, APHLC atum dengdedetlo pusi chingrup pen non nangtum abangke dengdedetlo pusi latum aphan vote pipedet si ASDC aphan vote nangpinoi pu abangsi nelitum ahin kachiningri. Athe ASDC abangke ason tong ningjubong ningtang seta Hemprek aphan laso compromise avelo. Council apower abang ta, labang ta pachiru ya abangke ASDC ke kroikre. Laso ahoi alam abang seta ahoi alam ta, mane interstate punon, interdistrict punon ahoi alam abang ta, ha 1951 ateng si donai ni pusi, chuhet ta hala Assam Chief Minister ta ningje dun. Karbi Anglong Doldoli pen Prodip Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Jaipong ahavar Rajendra Basumatary aphan ticket pivek nangji pura kehang kepaso. Lakha 13 Langhin constituency along Congress ticket kehang kepaso. Lakha 13 Langhin constituency along non kevangji Karbi Anglong Autonomous Council MAC kilik along Congress asong pen Rajendra Basumatary aphansi ticket pivek nangji pura Jaipong ahavar Congress klembangphu bangphi atum arsikjit pen kehangpon. Tangte non Congress rat chari asong aphan kekroi arat mate klembangphu bangphi atum kethanpon alamthe le non angton pen arjik sinang. কিবা কৈছে আজি মিটিংখন কাৰ্যসূচী? আজি আমাৰ 13 নং লাংহিন সমষ্টিৰ আমাৰ MCC Langhin মণ্ডল কংগ্ৰেছ কমিটিৰ সমূহ হৈ ইয়াত আমাৰ জাইপং বজাৰত আমি মিডিয়া থ্ৰুদি আমি আমাৰ হাইকমাণ্ডলৈ আমি জনাব বিচাৰিছোঁ যে আমাৰ আগন্তুক আহি থকাৰ ইলেকশ্যন আমাৰ দ্বিজেন্দ্ৰ বসুমতাৰীকক তেখেতক কংগ্ৰেছ দল হৈ টিকেট দিব বুলি আমি আমাৰ সমূহ PCC president secretary, মণ্ডল প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী, মণ্ডলৰ কংগ্ৰেছ মণ্ডলৰ অফিচ বেয়াৰ যিমান আছে, আমি দাবী কৰিছোঁ যে দ্বিজেন বসুমতাৰীকক আমি টিকেট দিব লাগে বুলি আমাৰ হাইকমাণ্ডক আমি অনুৰোধ জনাইছোঁ। আমাৰ যিটো ডিষ্ট্ৰিক্ট কংগ্ৰেছ I committee আছে, প্লাছ APCC আমাৰ কমিটি আছে কংগ্ৰেছ আইৰ পৰা, তেখেতক বিনম্ৰভাৱে অনুৰোধ জনাইছোঁ যে আমাৰ লাইং সমষ্টিত দ্বিজেন্দ্ৰ বসুমতাৰী সকলো জনসাধাৰণে চিনি পায় আৰু জনসাধাৰণৰ লগত মিলা প্ৰীতি আছে, তেখেতৰ ভাল প্ৰণয় ভাৱ আছে। তেখেতক আমি টিকেটৰ, কংগ্ৰেছ আই টিকেটৰ কাৰণে আমি প্ৰাৰ্থিত্বৰ কাৰণে, কংগ্ৰেছ আইৰ প্ৰাৰ্থিত্বৰ কাৰণে আমি বিচাৰিছোঁ। গতিকে দ্বিজেন্দ্ৰ বসুমতাৰী আমাৰ কংগ্ৰেছ আইখিনি লাইং সমষ্টিৰ পৰা জিকিবই, এইটো আমাৰ দৃঢ় বিশ্বাস। গতিকে আমাৰ হাইকমাণ্ডৰ পৰা Karbi Anglong Volongkom Aji pen Rajesh Ronghang report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini adunthu abirta non puthot angton pen lang-iktha. Deopani Mondol Congress Committee asai hem along arsikjit pen pherangke amei kangni pon. Lasonsi tongsekot pen pherangke amei kangni pon nangkok alamthe ke lapu henlo. Non apor ke ahok a constituency tin along ta local candidate kali pulo tangte kehaidetji puke asap ta ning chethe move pusi lamthe paklang pon. Lasi non dak Deopani along ke Congress jongsi hai nangji pulote local a candidate nangpo pusi arsikjit pen pherangke amei along kachiningri parpon. Lasi Karbi Anglong District Congress a Committee ameiphu Sum Ronghang aphan ta kachiningri padikrim pon. Local a candidate nangkipi ponji aphan lapen local a candidate jongsi long pulo tangte ladak lakha 24 Deopani constituency along ke Congress si haivekpo pusi pherangke amei along lamthe chepaklang pon. Labangso pherangke amei along kachetongdun lake Deopani MCC a working president Khogen Teron lapen dunmeiphu Robi Tanti lapen kongchunbang Balitong Thong lapen Sintamoni Sharma atum chetongdun. যিহেতু ধৰি লওক আমাৰ প্ৰত্যেকবাৰে এনেকে কৰে, দেওপানী সমষ্টিটো, যিহেতু আমাৰ ইয়াতো কেণ্ডিডেট আছে জিকিব পৰাকে, কিন্তু আমাৰ হাইকমাণ্ডবিলাকে কি হৈছে মানে আমাৰ লগত একো, MCC-ৰ লগত একো যোগাযোগ নকৰাকে তেওঁবিলাকে বোকাজান এনেকে কেণ্ডিডেট প্লেচ কৰে। তো আমি প্ৰত্যেকবাৰে আমি এনেকে চিটুৱেশ্যনত আমি গৈ আছোঁ। গতিকে আমি আশা কৰোঁ যে হাইকমাণ্ডে আমাক যাতে আমাক ভাল এটা ইয়াৰে দেওপানী সমষ্টিৰ এজন কেণ্ডিডেট দিয়ক, যাতে আমি তেওঁক কংগ্ৰেছ প্ৰাৰ্থী হৈ জিকাই ল'বৰ কাৰণে আমি সক্ষম হওঁ। আমাৰ হাইকমাণ্ডক আমাৰ ইমানেই আমাৰ অনুৰোধ আছে, বিশেষ একো নাই আমাৰ, সেইটোৱে কওঁ। হয়, চাৰিটা দিন। এতিয়াতো মেইনটো হৈছে ধৰি লওক, আমাৰ এইখিনি আমাৰ হাইকমাণ্ডবিলাকৰে মানে যিটো মানে আমাৰ কাৰণে ভাল নহয়, যিহেতু তেওঁবিলাকে যদি জিকিবৰ হ'লেতো আমাকতো আমাৰ ইয়াৰ কেণ্ডিডেটটো আমাক খুবেই প্ৰয়োজন। তেতিয়াহে আমি দেওপানী সমষ্টিৰ পৰা আমি এজন আমাৰ কংগ্ৰেছ পাৰ্টীৰ পৰা আমি জিকাই ল'বলৈ সক্ষম হ'ম। তাতকেতো আৰু আমি ভাল দেখা নাই আমাৰ কংগ্ৰেছ। যদি আমি বোকাজানৰ পৰা যদি আমাক কেণ্ডিডেট দিয়ে, তে সেই কেণ্ডিডেটক যদি আমি জিকাই ল'ব পৰাকৈ আমাৰ ক্ষমতা থাকিব পাৰে। Nelitum 24 nong Deopani Mondol Congress Committee hoi pen nelitum media athengno along karjap atheke lahelo. Si non kevangji 2022 Karbi Anglong Autonomous Council kilik along nelitum along dak non amat Deopani apharman bangphli amonit atum ticket aphan kejok do. Sitame nelitum Mondol Committee hoi pen neli working president hoi pen sitame isi kachiningri kangtung abang lahelo. Si nelitum labangso election aphan angtan pen si ticket kipiji pu alam nelitum karjulong do. Lasi nelitum totally angtan pen abangke nelitum aphan dak vanvedet si keme. Athe 2011 aningkan sitame Bokajan pen Lokhiram Soi aphansi nangtoilo, halaso ahut ke Congress ingtangkring ahutsi alangliphan nangtoilo, sitame Lokhiram Soi ladak hai un-edetlo. Nelitum ta chepadukpiklo, sitame alangphan nelitum pahai un-edetlo. Atheke angtan pen pu pinak apotsi ongdung voters atum abangke alangtum aphan aning kedokde, Congress aphan aning dokde pu kali, sitame candidate aphan aning dokde ajoine pensi nelitum pahai un-edetlo pen alangli sitame chepahai thekthedetlo. Lasi lasonthotsi non sitame angtan pen kevangji pu alam nelitum karjulong do. Lasi angtan pen abangke nelitum kunu poidhe ta nelitum accept un-e, lapen alanglitum aphan nelitum pahai un-e. Atheke dak abangke local candidate do, kehang atum banghini do, lasi alanglitum aphansi nangpipi nangji pusi Karbi Anglong District Congress Committee amaiphu Sum Ronghang lapen dun amaiphu Roton Ingti lapen secretary atum an lapen Khorsing Ingti sir, Biren Singh Ingti sir lapen Klingdun Ingti sir aphan sitame neli Mondol Congress hoi pen chiningri ponlo. Karbi Anglong Japralangso pen Augustine Rongphar report, Biswanath Karbi Live. Tangte pini prime time abirta la-an pensi kangton-iklo. Kadokave aphanta kurvangthu lapen dome thakme.